Bom dia minis e boas entradas pa nhos. Kel vídeo li é más um amigo ki pidi-m pa N faze. El fla-m pa N faze um vídeo pa tudu kes homossexuais ki dja intxi dentu Cabo Verde ta straga Cabo Verde. Pa N fla-s ma kel-li ma é pekadu omi ku omi mudjer ku mudjer ta relaciona. Nha amigo, Abo bu sta atrazadu, atrazadíssimu propi. Pamodi é ka só na Kabu Verdi ki sta, é na mundu interu. É pekadu, pa N fla kuzê ki é pekadu? Dos adultu ta relasiona kunpanheru, pa mi é ka pekadu. Pekadu é kes pedófilo ki dja intxi dentu Kabu Verdi ki nhos ka sa ta odja. Só omis kabésa tenpradu, fransês ta fla sizoné, só omis di 45, 50 anu ki dja tene kabelu branku ku pretu na kabesa ta rilasiona ku kriansa, mininu di 15, 16 anu. I ora ki bu fla-s, es ta fla, ah, minis di Kabu Verdi sta tudu freska, sta tudu freska, es ta kore tras di omi. Pamodi ki na stranjeru, minininhas di kel idadi la ta kore ses tras, es ka ta toma, ta da-s di grasa es ka ta toma. Pamodi kuzê? Pamodi es sabe ma li, si kre da-s, es ta ba kadia. Si kre da-s dadu, ses toma es ta kadia simé. Pamodi ki es ta toma la Kabu Verdi? Pamodi kela nu ka sa ta odja? Ha? Nu sa ta odja so kel ki nu ka debe nen djobe. Ha? Dja N kustuma obi kriolu ta fla ma el gosta ki a Kabu Verdi kume so franginhas pamodi galinhas ka sa na moda. Kambadas di pedófilo ningen ka ta odja. Ago nhos ta ba odja homoseksuais adultus ha ki dja sabe kuze ke sta nel. Mudjer, si un mudjer e ka kre vive ku omi, e kre vive ku mudjer, el e adultu, prublema e di sel. Un omi ka kre vive ku mudjer, e kre vive ku omi, prublema di sel tanbe. Minis gostu e relativu. Un bes, nha mai danu kada kenha un kopu xá, un padas di pon. Ami, N da pa sperta. N fla ma N da pa sperta, N ka sperta. N panha nha xá, N dispija na kaneka, N pika nha pon dentu del, N tampa, N poi la. Un bokadu N ba panha. Kantu N ba panha, N atxa dja intxi kaneka. N fika ta mete kudjer dentu del ta kluf! Nha mai ben fla si, Mininu, dexa sta, bu ten bon stangu. Tanbe Deus ki djuda bo, mi ki sta kume di bo. Nhos sa ta odja, mi me ki kume di meu. Gostu é relativu. Si un mudjer E kre panha se pon p'e poi ku bolaxona. Si e ka kre se pon ku txoris, prublema é di sel. Si un omi fladu txoris ta fazedu ku un tripa, un omi se txoris dja sta tudu fetu. E kre panha se txoris p'e mete-l dentu di otu tripa pa fika ku dos tripa, prublema é di sel tanbe. Gostu é relativu, minis. Basta es é adultu, prublema di ses. Nu preokupa ku kuza ki sta más inpurtanti na Kabu Verdi ki nu debe preokupa ku el pa kaba ku el, pedofilia. Kel-la ki nu debe preokupa ku el. Kada bes ki es faze un kuza di kel-la, pa pô-s na kadia sima na stranjeru ta fazedu. Si krê mininus fémia da-s, si krê da-s, si krê N tenta-s. Mininu sénpri é mininu. Minis, u ki N ten pa N fla gósi li? Nu preokupa ku u ki é más inpurtanti pa nu preokupa ku el. Bon, más un kuza tanbê, pa tudu kes omoseksuais, óra ki nhos ta kaza, nhos konvida-m pa omi N ta bai kume i bebe dinheru paradu. Divagar na mundu.